Prospa , Brad Pitt . Nagu hea kolleeg on siin juba varem korra öelnud , et Rospa nagu Rospa ikka . Ka Ameerika filmistaar , ainult Tarantino filmist vääritud tõprad domineerib pildi peal , kõrvale Rospa natuke pritsib värvi ja keerab kõigele sellele ka veel niisuguse nagu tonaalse vindiga peale . Järgmine slaid , palun . ma arvan , et see analoogslaidi vahetus sobib väga hästi Rospale . teine pilt on Love Triangle , ka jälle väga rospalik , selline Roy Lichtensteinilik , sellist romantiliste koomiksite kangelased ja siis kõige selle fooniks muidugi südametu murdja , Pitt .